بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тховса хьахор ду вай доккхачу декъанна вай цӀахь лелош долуш долу нийса доцучунна, гӀалаташна а, ца хаарца а, тӀаккха нехан а сагатдеш долчух дерг. Иштта вайга дечу хаттарех жоп дала дезаш хуьлу ца воллий. И хӀун ду аьлча, нохчийн Ӏедалехь шайн стагах даьллачу диканах а, вонах а жоьпалла хилар, накъостий хилар, харц делахь, и сацош хилар шайн волчу наха. Нахаца долчу эхь-бехканна, лараманна а, шаьш зуламе нах ду аьлла, цӀе яккхарна кхера а кхоьруш, шайх долу вониг саца а деш, дикачунна шайн цӀе а йоккхуьйтуш, накъосталла а долуш, орца а долуш, гӀиллакх-ларам а болуш, къоман юкъахь тайпанашца иштта лаьттина ду эзар шерашкахь вай дайшкахь а, тахана гӀелдина делахь а, цу хьокъехь гӀелдала хилар бахьана долуш, вайн юкъахь хилла доцуш, ца оьшуш дерш, эрчаллаш эгаш, юьйлуш хуьлу, кегийчарна уьш довза а ца девза дукхахьолахь. Уьш хоьттуш хилар дика ду, суна хаза а хета кегийрхой хаттарш деш хилар, уьш тӀехиа гӀерташ бу, шайн хӀума бац девзаш а бац, хьага а хьаьгна бу. ТӀаккха церан хӀума дуьйцуш кӀезиг ду. МостагӀчунна массо а Ӏуьрг лерг олу-кх вай, средства массовой информации, чоьхьара пачхьалкхехь шайн ерг, арахьара кхечу къаьмнашца, кхечу меттанашкахь йолуш йолу церан телевиденеш а, куттара а шайца маршонца дуьхьал лаьттина нохчий емал бар массарна хууш ду. И чӀогӀа жигара ду, цхьанна дийнахь сацош дац, цхьа тӀом дӀабаьлча, шолгӀа тӀамна кечбеш, юха нохчий бехбеш хуьлу. Вайна коча бахка, вай вешачуьнца лардан а харцо вай ловш доцу дера, вай иракара а хӀуьтту дера, дуьхьал вай довла дера, шайн гӀуллакхаш кхочушдан вайца тӀемаш баха буьйлабелла уьш тӀаьхьарчу хенахь. Хьалхалера тӀемаш вайна тӀехьара бу, тӀехьара пачхьалкхаш оьшуш иштта, уьш хьаяха а латтийна цара вай мохк баккха а, вайца болуш болу тӀом. Тахана царна Кавказ оьшуш хьал дац, делахь тӀом баккха безаш хуьлу церан, шайн къола нисдан а, шайн чоьхьара гӀуллакхаш нисдан а. И тӀом догӀуна нохчашца атта баккхало цаьрга, нохчий доьналлехь, шайн кхетамехь хӀинца а бисарна. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха и харцо юхатоха а дуьйцу вай хӀара. Вайна вешан долуш дерг а билгалдоккхуш, довзийта а дуьйцу вай кегийчарна. Иштта оцу шайн стагах жоп луш хилар, вочух шайниг а нах ларбеш хилар, жоьпалла, эхь-бехк долуш, чӀогӀа лардина вай къомо гуттара а. ТӀаккха нагахь санна цхьана зе-зулам деш волу стаг, я галъяьлла зуда, йоӀ, шаьш долар довла цунна аьлла дӀатесчи, и дӀа а тосий паргӀат бовла тахана. Аша долар бовларх тоьий, цо шен зулам сацош ца хилча. Цундела нохчийн Ӏедалехь, вай Ӏадатехь цунна закон, къанун цхьа кеп, барам лелла. Муьлхха а стаг, вай къомах стаг а, цуьнан нах долар бевлчи, цуьнан зулам сацош ца хилчи, цуьнан дола деш, къаьсттина йоӀ елахь, къинхетам алсам хилла вай. Зуда елахь, къинхетам алсам хилла вай. Цуьнан дола дан бакъо ю вай Ӏедалехь муьлхха а стеган, къонахчун. Со хӀутту цуьнан да олуш, цуьнан ваша олуш. ТӀаккха цо шен ма-хуьллу и гӀуллакх нисдан гӀоьрта иза. Зулам хир доцучу агӀора, тӀаккха оцу нах долар бевлла стаг велахь а, йоӀ, зуда елахь а, цунна гӀо дечу агӀора тӀелоцуш хилла ву стага, муьлххачун бакъо йолуш и шена тӀелацар, Дела шен дуьхьа олий, махкана юкъахь цатам дӀабаккха. Нахана юкъахь иштта волуш хилла ву и стаг, вай нохчий, нохчаллин чохь иштта цхьа шен киртиг йолуш бакъо ю иза. Цу бакъонах ду иза. Цуьнан наха шайн дан дезаш долу, цуьнан дола деш ца хилча боху вай. Тахана иштта цунах долуш долу хӀума, оцу стеган бакъонах тӀелацар долуш долу хӀума, тахана Ӏедало шена тӀе а лаьцна дуьнен чохь законаш а долуш, лелаш ю и кеп-барам. Вай эзар шарашкахь лаьттина иза, и хӀума тӀелаца къоман юкъара нахехь бакъо йолуш. Тахана изза ду Ӏедало кхечу пачхьалкхийн, массо а пачхьалкхаша а шайн Ӏедалехь а цуьнан барам а хӀоттабой, оцунна дола дар шена тӀелоцуш. Бераш делахь, баккхийнаш белахь, иза вайна девзаш хилар, шен боккха онда а бух хилар билгалдоккхуш, довзийта боху вай. Амма хӀораммо деш дерг массарна а кхочуш ма дуй иза, дика делахь а, вон делахь а. ТӀаккха къоман цӀарах, хӀинца вайна, вай цӀарах аьлчи, вониг деш волу зуламхо вайна оьшуш дац и зулам, вайна юьхьӀаьржо ю цунах. Амма дуьнено нохчий хиларх, нохчех хилар, нохчий цӀе а йохуш дуьйцу, мостагӀаш къаьсттина дацахь а дуьйцу, бахьана даьлчи ма байракх йой гуттар а массо а меттанашка а догӀуш кхайкхадо. Вон цӀе яккха вайх дуьненахь кхайкхош. И зулам, и бала вай кочара боккхуш бац цара. Цкъа а вай диканиг ца дуьйцу цара, дийца шорта доллушехь. Вайгахь доцуш долу леха а лоьхуш вониг дуьйцу, я шаьш дан а дой дацахь, вай цӀарах дан а дойтий, тӀаккха а дуьйцу. Иштта зуламхой бу, тарлуш бац, акха бу, дера бу бохуш кхайкхабо нохчий тӀаккха. Нохчех долу диканиг ца дуьйцу. Хийла догӀун шен са ваха а дуьллуш, кхиберш кӀелхьарбохуш нохчичо дина дика и ца дуьйцу цара. БӀеннашкахь, иттаннашкахь адам цо кӀелхьардаьхчи, цӀерга иккхина нах арабаьхчи а ца дуьйцу. Ӏай хи чу а лелхаш догӀуна, леш берш хьалабаьхчи а нохчичо гӀо дича. ГӀонна, орцанна кийча ма дуй вай, къинхетаме къам ду. И вай къинхетамалла, вай адамалла, вай дикалла ца юьйцу цара. ТӀаккха гуттар а вай емал деш, харцахь дохуш дийцарна олу вай кхунах дерг иштта. Цундела нагахь санна цхьа стаг я йоӀ къоман цӀарах сий дойуш, вониг олуьйтуш, лелаш хилчи, тӀелаьцначо бохург цуьнан гӀуллакх ца хилчи, уьш бойуш хилла, вай адам дуьйш хилла дац цкъа а нохчийн къоман. ЧӀиран дуьхьал чӀир йоцург, зулам тӀехула, декхар тӀехула вай стаг вуьйш магийна дац вай, кхечара магийчи а стаг вер. И ца магош, вай стаг уггар хьалха нохчийн къоман цӀарах дӀахадош хилла вай иза. Иза лардан дезаш ду тахана, хилла аьлла дӀадалийта йиш йолуш дерг дац. Ву бахарх цо шен декхар кхочушдеш ца хилча, дӀавоккхуш хилла вай дайша. Ас хьалха а аьлла, юха а боху, бӀозза аьлчи а дукха дац. Доьшуш волу дешархо, студент шен декхар кхочушдеш ца хилча, дӀавоккху дешачара. ХӀукматера, институтера, Ӏамратера. Белхало дӀавоккху, шен болх кхочушбеш ца хилча. Дин чуьра а воккху ара, шен декхар кхочушдеш ца хилча. Иштта нохчо, нохчалло шен чуьра ара воккхуш ву стаг, зуламе ваьлча, бохург деш ца хилча. ЦӀарах воккхий, цул тӀаьхьа тӀегӀанаш, таӀзаран тӀегӀанаш тайп-тайпана ду нохчийн къепбарамехь. ТӀаккха муха ду аьлчи, нахана юкъахь дош ца хилар, дош доьхкуш хилла цунна лахара барамехь. Нахана юкъа йолу хьийзар, дика-вонехь хьийзар доьхкуш хилла цунна. ТӀаккха цо деш долу тоьшалла къобалдеш ца хилла цуьнан, стаг вац аьлла, тешаме вац аьлла, стаг велахь а, зуда елахь а. Цул тӀаьхьа эвлах воккхуш хилла иза, уьш ваха ховш еш цхьа юрт хилла вай, цхьаъ, шиъ, кхоъ махкахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа уггар оьшуш дерг а, Дала тохар лоруш дерг, махках воккхуш хилла. Махках ваккхар кхин шен гергарлонаш болчу даймахка ван бакъо йоцуш. Дозанаш хилла вай мохк, хьалха Идал хила дехьа воккхуш хилла иза, Волга олу хи ду иза, эццахь хилла вай мехкаш. 1000 шо хьалха. Цул тӀаьхьа дона ГӀум-хи олуш, цунна тӀулг дегӀ воккхуш хилла, Заб олуш хи Шемахь хилла цигахь Ӏачу хенахь. ГӀоба олуш дона, Ӏаьржа хӀордисте Ӏачу хенахь хилла, дегӀ воккхуш хилла, гӀобал дегӀ воккхуш, ГӀибвахь олуш. Иштта дона, шен-шен заманаш юха Терка тӀе кхаччалц вай мохк дӀабаьккхича гӀазкхаша, Теркал дегӀ воккхуш хилла. Вуьйш ца хилла стаг. И Дала елла йолу бакъо стаг вен, цул дехьа довлуш хилла дац. Стаг вен магийна дац вай. И ца вуьйш кхечара вийча а, вуьйш ца хилла ара а ваккхий, дӀавохуьйтуш хилла, цӀарах хадавой, бух хадавой. Иза нохчийн къоман къинхетамах ду иза. ТӀаккха иза нисса харцахьа догӀуш дуьйцу. И бахьана долуш хьахо дезаш хуьлу кест-кеста. И бакъ ца хилар гуттар а лоькхуш йолу зурма бакъ ю моьтту, цуьнан дуьхьал дерг нийса дерг ца аьлча. Вайх диканиг ца олу, вай ма-аллара, вониг даржош Ӏаш бу дуьне ма-дду. Чохь дийцина ца Ӏаш, арахула а цхьаьна. ХӀинца хӀара иштта хьахийначара кхин цхьаъ хилларг тӀетухур ду вай далош. Хьалха лелла заман чохь лай волуш волу стагах дерг. Лай, вай ма хаьа, лайш бухкуш яккхий базарш хилла дуьнен чохь. Оцу хенахь, и барам лелачу хенахь, вай дайша муха лелийна иза? Хаийта деза кегийчарна, ца хуучарна. Оцу вухкучара стаг оьцуш хилла вай дайша. Ца хилла цунах лай ван, и маьрша ваккхархьама. Цунах оьцуш дӀаделла долу рицкъа цо болх бина шозза меттахӀоттийча. 500 туьма деллехь, 10 баттана цо болх, 1000 туьман цо болх бинехь, маьрша воккхуш хилла иза. Цо бойла и шарахь я 10 шарахь. Амма вайна хаьа, шен атта маьрша, сиха маьрша валархьама, цо сиха бийр бу шен тӀера болх. И болх ца хилла къоман юкъахь лелаш боцург. Цунна хӀоттош болу мах ца хилла къоман юкъахь лелаш боцург. Амма уггар тӀегӀанца лахара мах хилла и хӀоттош берг балханца. Арахь белхаш беш хуьлу и кхаш тӀехь, я даьхни лелош хуьлу иза, я гӀишлош хуьлу иза, лахара мах хадош, мах хӀоттош хилла цунна. Минимальная оплата труда боху. И шен болх бина ваьллачул тӀаьхьа шина механа, тӀаккха даимна дӀакхайкхадо, марша воккхуш хилла и стаг. Шен цӀа ваха, шен лууче ваха, шен лаахь виса а кхаьрца. Дукхахьолахь вайца вуьсуш меттиг хилла вай нийсо лелорна. Иштта бисина нах бу вайн юкъахь. Жима тӀам. И маьрша ваккхархьама оьцуш хилар бахьана ду коьртаниг вай хӀара хьахор. Кхечу къаьмнаш санна, масала, цунах беза а, баккхий мехаш бохуш, вухкуш, юха вухкуш ца хилла, вай юхкуш хилла а вац стаг. Маьрша воккхуш хилла хьа а оьций. Я цунах даим лай ваьш латтош хилла дуьнен чуьра къепа барам. Нохчаша иза а магийна дац. Иза шен хан дӀаяьлча, вай ма-аллара, маьрша дӀавохуьйтуш хилла иза. Шен механа кхочуш болх бина и ваьлча. Оцо гойтург вай къоман синкхетам, тӀаккха оьзда хилар, нийсо езаш хилар ду гойтуш дерг. Лай бохуш долу хӀума ца магор, ваьшна юкъахь ца хилар, тӀаккха маршо уггар лакхарчу тӀегӀанца кхетамехь вай хилар, адам делахь, акхаро елахь, олхазар делахь, маьрша дуьтуш Ӏадат, къепа барам бу вай дайша даимна ларбинарг, алхьамдулиллахӀ. ХӀунда аьлча маршоне кхочуш хӀума дац, массо а дарба маршонца ду, маршонца ца хилча, амма цомгуш хуьлу, хӀаллак хуьлу, мотт дӀаболу, кхетам дӀаболу, тӀаьхьа шен бух тӀе хада а хедий, хӀуй-пака а долий, дӀадолуш ду къам, и маьрша ца хилча. Цундела лакхаяьккхина ю вай дайша маршо бохург. Дала вай тӀаьхье беркате йойла, вовшийн кхетар, кхетам садохийла вай. ХӀинца ладугӀуш берш кхечу къомах хиларна, жимма царна гӀазкхийн маттахь гуш дийр хьовсур ду вай хӀара. Дика ца хаахь а, дика ца нислахь а. ТӀаккха Уважаемые слушатели канала, друзья, То, что мы сказали на родном языке, из-за уважения к нам мы решили сделать малый перевод, так как бывает много комментариев, пожалуйста, сделайте перевод, пишут не русские и русскоязычные, которые понимают и говорят на русском языке. Мы затронули два вопроса. Первый вопрос в том, что если, например, нарушитель или преступник совершает злодеяние, его род, тайп его опекает, останавливает и ставит на путь истины. Но если его родня этого не делает, то у чеченцев был закон, когда мы были свободны и жили свободно в своей стране со своими законами. Был закон таков, что любой чеченец имел право на отцовство, как у нас говорят, взять под опеку того преступника или девушку, женщину, если от него отказываются родные. Так как если от него отказываются, то зло, само исходящее от них, не прекращается, поэтому человек брал на себя ответственность прилюдно и брал их под свою защиту, отвечая за них. Но если он не мог их тоже поставить на правильный путь, исправить их, то в последующем действовали другие пункты этого законодательства, скажем так. К примеру, такого лишали слова, от него не брали свидетельства, ему было запрещено посещать общественные места, тихо проживал свою жизнь. Далее, следующий был более суровый пункт, его изгоняли из родного селения, города или крепости. И третье, последнее, самое позорное, было для него выселение из страны, из-за чего он не мог возвращаться на родину вообще в жизни и видеть своих родственников. Вот один пункт был краткий. Это было в прошлом, когда мы были свободны, когда жили и действовало наше законодательство. Второй, хотя относится немножко вопрос из постороннего, но тем не менее мы решили упомянуть и показать именно из-за того, что российские средства массовой информации, как внутренние, так и зарубежные, на других языках, всюду выставляют чеченцев какими-то полудикими, какими-то демонами. Демонизируют, одним словом, вечно и сегодня это не прекращается, как мы знаем. И вводят, мировое сообщество они вводят в заблуждение не только самих жителей Российской Федерации, народа. Никогда не говорят о наших добрых делах, когда чеченцы бросаются в буквальном смысле в огонь, спасают людей, бросаются в леденящие воды, спасая людей, как в центре Москвы или за рубежом, десятками или одиночек, когда спасают чеченцы, рискуя жизнью, рискуя жизнью, или на автострадах. Добрые деяния не говорят. Чеченцы сами по себе очень добродушный, отзывчивый народ. А исключения бывают у всех. Недостойные, они это тиражируют. Если такого нет, сами устраивают и выставляют от нашего имени. Вот что нам больнее всего. Поэтому приходится говорить вот так вот о своей натуре, о своём праве. И второй вопрос был затронут: старый бывший закон о рабов чеченцев. Чеченцы сами никогда не продавали людей. Но были, мы знаем, повсеместно, по всему миру, рынке рабов. Чеченцы их выкупали именно с одним условием, чтобы их освободить. Выкупали за определённую цену, сколько за него просилось. Например, если просили 5000 или 500, то он должен был отработать в двойном размере, 10 000 или 1000 рублей. Так как он эти деньги оторвал от своей семьи, семейные бюджетные деньги, и он был их должен отработать. Отработает он за год или за пять, нету разницы, он освобождался без права снова его брать в рабство. И за него брали тоже опеку. Этот человек освобождался. Почему? Так как у чеченцев самое ценное, высшее, как реликвия, это свобода. И говорят они: «Приходи свободным», вместо «здравствуйте», вместо «до свидания» говорят: «Уходи свободным». Много-много чего сказано у чеченцев о свободе. Мы вольный, свободный народ по своему духу и менталитету. Бесклассовое общество. Поэтому мы старались эту свободу дать всем. Не только людям, но зверям и птицам также. Есть у нас много случаев, много историй. Могу про это, например, приводить примеры. Поэтому мы решили вот так об этом тоже упомянуть. Рабство чеченцы всегда отвергали и других покупали, чтобы их освобождать. В общем, на этом закончим мы. Всего вам доброго. Махкахой, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала вай тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.